El cantante argentino, nacionalizado mexicano, Diego Verdaguer falleció a los 70 años debido a consecuencias de la COVID-19, luego de haberse contagiado en el mes de diciembre, informó su compañía discográfica Diam. Con absoluta tristeza lamento informar todo su público y amigos que papá el, segundo tal la nota, al cantante se le detectó el virus de la COVID-19 a finales del año pasado y tuvo que ser hospitalizado. Verdaguer falleció en la ciudad de Los Ángeles, Estados Unidos y la familia anunció que en ese mismo lugar será cremado. Por el profundo dolor que ha causado su partida, su familia ha decidido despedirlo en privado y pasar este difícil momento en tranquilidad y recogimiento. Posteriormente organizaron un acto público, se agregó en el comunicado. Nacido en Buenos Aires el 26 de abril de 1951, bajo el nombre de Miguel Atilio Boccadoro Hernández, comenzó su carrera artística a los 17 años de edad con el nombre artístico de Diego Verdaguer. El cantante logró mantener una trayectoria musical de más de 50 años en donde desarrolló temas de éxito como Chiquilla, Pajaro que Comió, Hello, entre otros. Fue esposo de la también cantante argentina Amanda Miguel, con quien compartió su trayectoria artística al escribir en cantando grandes éxitos como La Ladrona y El Mimidio. Sus raíces italianas marcaron su estilo musical, así como su profundo amor por México, ambos países definieron la última etapa musical que vivió el cantante.